Horas amanginang pajupang hitamuse di channel YouTube namion marhitiak pikiran nami na mungkin bui pamorahok kita mangurupi hita di pangaradiota di jamita nanang sipatul hasota di partangyangan songoninang di parmingguon siganuk minggu. Di video nang patul hason nami tu hita pikiran nami na mungkin bui mangurupi hita taringot tu jamita di hari Minggu tanggal 12 April 2026 Minggu kuasi modogeniti jala turpuk jamita di si ima sian sada Petrus bindu sada ayat 10 tulu sahak ro di ayat 10 onom. Amanginang dutakas hujahami turpuhi oma di pikiran nami na mungkin boy mangurupi hita. Na parjulu adong do pandohan di bahasa Indonesia pengalaman adalah guru paling berharga. Jala dong do muse pandohan di bahasa Batak hiramar pardomuan namandog marnapuna dohata. Ngamar lapatan marnapuna dohata asa powerful manang margogo situtu akka hatai tong do tergantung tu akka halak nama katahon isarana sahalak nama modai alai dang sitong nguluna hurang gogodo manang hurang powerful do poda na pinasahat nai alanido benedok nakin marnapuna do hata na lapatan rupani molo pas do halakna manang parangina tu hata na pinatul hasna cocok manang mardumu gabe margogo situtuma hata na ni patul hasnai ima rupani nakin marpardomuan tu bahasa Indonesia pengalaman adalah guru paling berharga. Marpardomuan do itu turpuk tahun asa rupani unang adong suku-sukun buado sahalak naso hot namu bauba ima apostol Petrus di tikisisian ibana pasahaton puda taringot tu asa marsihohot di bagasan haporsiaon dohot di bagasan parangin na denggan tu halak Kristen na parjolo di tiki na mengadopi godang hamaulon dohot tantangan. Bagaimana itu bisa? Songon dia do sahalak naso hot manang namu bauba di tiki parangena alai gabe manurat surat manang mangalihon puda asa marsihohot di ulaun na denggan songon akka halak naung porsea di paimbaru di bagasan Kristus Yesus tu halak Kristen na parjului gabe idaw tama ternyata pengalaman naido manang aha nama satu ibana do tiki so haheheon ni Tuhan Yesus Kristus dope gabe hagugoon ni suraton di bahasa Indonesia kelemahannya justru menjadi kekuatannya. Ala nunga berdasarkan pengalaman ni ibana do di surat ton ibana manang ditugihon ibana asa marsihohot. Ala nunga idai mana tung matsai dang merlapatan do ngoluni sasahalak na di bagasan ombang ambing kebingungan dang marsihohot. Nunga dia lami ibanai andorak sohaheon ni Tuhatta Yesus Kristus. Alay dung hehe Tuhatta Yesus Kristus ibana do naunggogo mamaritahon barita nauli. Pola do imana muse ikon mate martir. Pola do dang ulo ibana dipersilakon songon Tuhan Yesus Kristus rupani songon nasomal. Dipangido ibana do tuturu simajujungna. Jadi berdasarkan ima gabe powerful do margogo situtudo suraton mamodai mangajak mangalihon gugu tuak kahalak Kristen na parjolo gitiki asa marsihohot di bagasan ngolu na baru songon parbue ni haporsiaon di Kristus Yesus nang mangalehon haluaon nang mangalehon ngolu na baru songon na baru tubuh musehita ala ni asidot holong ni rohan di bata di naung matei Tuhatta Yesus Kristus.
Jadi kelemahannya menjadi kekuatannya. Hagugon ni suraton ima pengalaman ni ibana. Ditogihon ibana ma huriai asa marsihohot jala asa marsihohot di bagasan parangin na denggan songon parbue ni hapor siaon ni songon debata na badia Kristus Yesus na badia ma nang aka na porsiai di ibana. Gimana perjul? Na paduahon hui dahami turpuk taon molo di bereng di bahasa Indonesia di padomu judulna tu hidup kudus dan saling mengasihi sesama. Jadi memang boy doi mangurpi hita mangatusi ngoluna badia. Allah badiauni nunga sahat tu hita marhite panubusion ni Yesus Kristus. Ida benna diokuhon dibindu patuluhon hata hapor syautai ima halak Kristen nabadia. Nunga badia hita secara status marhite hapor syaun. Dak kita pabadiahuk kita alai hapor syaunido pabadiahuk kita marhite napor sea hita di Kristus Yesus anak ni debata ido pabadiahuk kita secara status. Alai status tadui ikon rikodo hataridaan na. Status na kinunga badia, hadiriot tanunga badia, alay ikon marhataridaan dui. Namar lapatan rupani, namar hataridaan huluk kami, habadiaw ni tang soal. Holan ngulu na ringgas margareja, ringgas tupar punguan, ringgas tu pertangyangan, dohot tu punguan ama, ias bajuna, uli berengon. Boido besi patah hirana denggan pak katayon na di luar. Belum tentu di bagasan. Banang belum tentu molo homisian halak na asing. Jadi ngulu nabadiai status nabadia nak kinani ikon marhataridaan doho diparangi nabadia. Ima parangi nabadia widahami ditirpuk tahun ima taringot tu namar holong ni roha. Gabe si tiru Kristus mamari tahun barita nauli. Olo dipakai di batahom bartulomo ni rohana. Ima ngulu nabadia. Jadi hidup kudus itu bukan semata-mata soal penampilan yang terlihat kudus dalam tanda kutip bersih, itu boleh, ya rapi, bagus juga, rajin bergereja, rajin ke persekutuan, ya tata bahasa seperti diatur sedemikian rupa sehingga terlihat kudus. Nah, itu penting, juga tidak masalah. Tetapi inti sebenarnya dari kekudusan itu adalah hidup yang benar, perbuatan yang benar, tindakan yang benar. Mau menjadi saksi Kristus, mau memberitakan kebenaran firman Tuhan dengan hidupnya. Jadi hidupnya menjadi satu kesaksian bagi semua orang. Itulah arti hidup kudus. Jadi diterupuk tahun disosoi apostol Petrus do akahuria na parjoloi asa badia marhite na patuduhon holong. Na patuduhon asi dohot holong di rohani debata di nasida asarap badia nasida songon akka naung porsea. Jadi tusido idahami terpuk tahun hidup kudus bukan soal tadi status yang terutama kita telah dikuduskan dalam darah Yesus, tetapi kemudian itu perlu dilanjutkan dengan perbuatan praktek-praktek hidup yang benar. Ngelu nahombar tulomoni rohani debata. Marsihohot. Juga hidup kudus itu adalah hidup yang tidak tergoda, yang tidak jatuh dalam kegelapan, yang tidak menjadi sama dengan dunia, yang tidak juga mengutamakan kehendak sendiri, tetapi sebaliknya mengutamakan kehendak Tuhan, menjadi alat untuk hal-hal yang benar seturut kehendak Tuhan. Itulah hidup kudus, bukan secara
yang terlihat saja dalam ikut beribadah dan lain-lainnya, perbuatan-perbuatannya itu justru yang lebih penting dalam relasi dengan orang lain. Di na rap mangulu dohon akana porsea, tarida holong niroha, ido patu duhon halak nabadia. Tema ni mingguta mangulu di bagasan parange nabadia. Parange berarti na perjulu mesinnya. Parange itu perbuatan. Atau na perjulu mesinnya itu harus selalu dalam kondisi kudus, yaitu hati, roha, pikirata, ikon tong badia. Jadi bila perbuatan itu begitu penting, perbuatan yang baik, perbuatan yang benar, maka perlu dulu ada mesin ataupun yang memproduksi perbuatan itu, yaitu hati. Ide benar didok, rupani jagalah hatimu dengan segala kewaspadaan. Jadi hati yang bersih, pikiran yang bersih akan melahirkan perbuatan-perbuatan yang bersih, perbuatan-perbuatan yang kudus, perbuatan-perbuatan yang benar. Tong molodung di payung baru dirita. Tarajumi nang di payung baru do dirita. Ima roha pikirata marhite Yesus Kristus gabe imbaru hita atong imbaru matong nang parange dingoluta sigano pari. Parange akan di halomohon ni rohani debata. Ima di pikiran nami amanginang anggiat boy mangurupi hita.